Después de sentir mi poder, temblarás de miedo y me rogarás que acepte la piedra. Veamos qué te parece el agua vórtice. Palos y piedras romperán mis huesos, pero no me acobardaré. Si ellos hacen eso, buscaré refuerzos. Más grandioso, mi Mayungasaurio, que acabará con ustedes para siempre. ¡Apura! ¡Ovaria! ¡Pánico oceánico! ¡Onda de choque! Ahora acabaré con ustedes con un ataque impulso verde. ¡Tu cara! ¿Quieren ver un truco mágico? Puedo despejar el área con una palabra. ¡Megalosaurio! ¡Caída gigante! Me refiero a los dinosaurios. ¡Vamos, tu Yangosaurio! ¿Qué más? ¡Aplastarlos como los insectos que son! ¡Sable terremoto! Buen intento, pero no lo creo. ¡Puede salir, Pachirrinosaurio! Y ahora llevemos esto al aire, clavado de Añangüera. ¡Ah! ¡Esto no va a resultar bien! Tengo métodos para obtener la verdad. ¡Ataque topo! ¡No! ¡La carreta no! Spectro me dio toda clase de juguetes nuevos como este. ¡Armatus! ¡Aguijón espectral!